Bhuti, umama kudala ehambile. Mbona lapha khona lo baba kuyatsha. Namhla sidle, uzabona wena. Okwenza ungagoli amacimbi uqine ngokungaphathelananga lawe yikwini? Bengithi ngidlulise engikubonileyo njengomna wakho, ungilalele. Angilasikhathi sokulalela wena mina. Wena yenza okwamacimbi kuphela cha. UMbulazi Chuma wayeleminyaka engama-45 elabantwana ababili lomkakhe owayebizwa ngoMaChuma esigabeni. Indoda le yayidubeka okwesabekayo, ingela ngitsho nkukhu. Ngokunjalo yayiphila ngokuzingela okwakuyimpilo yayo. Bantabami, linjani? Hawu, bantabami, ukungaphenduli yikho ukuthini? Ngaba silambanga, lamandla okukuphendula ngabe silawo, baba. Namuhla ubuyelani Golide? Kumbe ngithi Mbulazi. Baba, umama uyabuza. Angibuyanga lalutho. He! Uyazi ngabe ngayendela koSibanda. Ngabe sizidlela kuhle labantu abami. Hawu, mkami, ungatsho njalo. Pho ngithini? Iviki size yaphela silala ngamanzi. Wena njengendoda ehamba izitshaya isifuba. Ukubona kule ngqondo okwenzayo. Mnawami, asambe siyonatha amanzi silale. Ngicela wenze icebo. Ngoba la engivela khona angixotshwanga. Ngiyathatha nje abantu abami ngihambe labo. Wona ngumuzi bani vele ojekwe yinja? Awula nkomo. Ngitsho leqhude nje lingakuqalela ukuvuka njengoba utshona ulele. Aha nxa. Sayolala mina. Golide baba. Ilanga selize ligwaza umhlaba ulele. Ungilande ngikulagisele yodwa kumbe ngikugcinele imuli yakho. UMbulazi, uGolide, uChuma wangena indlela elubhekise khona eguswini esiyazingela leyo nyamazana eyodwa. Mhlawumbe wayengathola into eyayizamhlalisa kuhle lemuli yakhe, belale bedlile isitshwala lenyama. Phela kulindawo babethi nxa bembona bemkhombele langomunwe ngoba engela lutho. Abanye babembiza ngensweli kumbe umazula ngoba konke lokhu wayekwenza ukuswela lokuzula. Kwathi sekusele amaholanyana ukuthi ilanga lingene kunina, uMbulazi wabona kungcono ukuthi athole ukuphumula alale emthunzini wobhalu. Ungabaleki. Woza lapha. Wena ndoda. Ngikubona imihla yonke le. Uzula eguswini lapha. Uyabudingani? Ngiyabe ngizingela. Wena. Uzisingela. Uzisingelani? Inyamazana zonezo zeganga, ompala, ompunzi lezagwaca lazo ngiyadinga. Angikaze ngikubone uthwele inyama. Ngithola kanye. Kungasenani umoya wakho ngathi ukhathazekile. Uhlutshwa yini? UMbulazi walandisela inyoka ngobunzima bempilo yakhe layehlangana lakho emzini wakhe lasesigabeni ayehlala kuso. Inyoka yadana yanyikinya ikhanda, kodwa yenza icebo lokuphathela uMbulazi umuthi. Vula lapha. Uyabona lokhu engikupha khona? Uzakuthi lapho uthiye khona uphephethe izifu lemitsibila yakho. Kuzakuthi inyamazana yonke osayibamba uqale ngokungisikela umlenze wodwa okuningi. Enengi yonke yekudla labantwana. Lo ngumupha hlahla engikuchela ngawo. Sungahamba ke nxa uhlakaniphile. Qala khathesi. Hamba. Ethwa! Wenze kahle. Hamba ke uyenika abantu bakho inyama. Kulungile. Ngikubiza bani wena? Mina ngingukhulu. Sikinyamlenze. Ubona abasukolo. Litshona njani bomama? Litshona njani bomama? Namuhla uyasibingelela ngoba usuthi malangeni lapho budlala khatshana lathi susisondeza ngoba ususidla kuhle. Itsho uphinde wena, itsho uphinde. Bomama, ngiyalibingelela ngesihle kodwa nxa selingiphendula kanje, hayi angisazi lifuna. Umbone ngokukhuluma la ngekhala. Kathi wena lochuma vele selisidla inyama yonke yeganga lisincitsha. Ngasekuphele lokhu. Itsho uphinde wena. Futhi leyo nyama ebuye ingela lamlenze owodwa, owodwa nje. Usasitshela ngayo, usale kuhle. Kodwa baqinisile omama labana. Ubaba utshone buya lenyama engelamlenze owodwa. Ngizake ngimbuze sibili namuhla. Uchuma wami kodwa. Ukuthi angangenza into enjalo. Kahle ngiqhubeke. Umuntu waze wasutha njengesihlobo somfazi. Akuthule. Isihlobo somfazi ukuthini? Uyasibona wena khona Hawu kodwa mama, uyazidlalela nje umfa. edlalani? Lina, hambani lelala. Phangisani. Besingekho nje kodwa isidingo sokuxotsha abantwana njalo. Yindaba inyamazana zakho zibuya zingela mlenze isikhathi sonke. Hawu, ukhuluma ngani? Ucabanga ukuthi angikwazi ukuthi wena lo unomfazi phandle odlula umshiyela inyama yonke. Ngizwile bekhuluma ngakho emfuleni. Kodwa mkami, ngakutshela nje ukuthi angikaze ngitsho ngaliphi ilanga ngifake amehlo ami komunye wesifazane ongasuwe wena. Mana. Mana mana mana. Ngamazwi amnandi ngikhathele ngawo. Umlenze uyabusa ngaphi? Ngatsho nje. Njalo ngizaphinda futhi. Inyoka eyangipha inhlanhla yiyo ethatha umlenze owodwa nxa ngibambile inyamazana. Kutsho namhla uzalala enyokeni yakho leyo inika umlenze. Awumele ukuthi ngabe sikudla sisuthe la labantu abami. Ngisayolala mina. Kwathi lanxa indoda isilandulile okuliqiniso, umfazi wayo wathatha inyathelo lokuthi ayilandele isiyazingela eguswini. Wahamba etshitsha engathi ugijimisa umoya esepheqe lesigqoko elandela umkakhe. Wahamba esehla esenyuka amaqaqa ukuze amthole uGolide. Mhlawumbe wayengambamba enika leyo ntombi yakhe umlenze ayewufuna. Khulu! Khulu Sikhinya! Khulu! Sikhinya! Pho uze uvukele lapha ekuseni kangaka. Kungaba kulohlupho. Ah mina ngisazi ukuthi umkami ufunani. Wakhalela ukudla ngamphathela inyama. Khathesi ucabangela ukuthi ngibonana lo wesifazane ongekho. Kusani khonokho? Lapha ulanto ukuzokhala. Khumbuzo ngiphi inyama. Kodwa khulu, ngisanduka ukutshela ngodube engilalo. Khulu, awula yini umuthi ongenza ukuthi akhulume kuphela nxa ngikhulume laye? Hayi cha. Lo angilawo. Njalo ngisose ngibe lawo. Mhlawumbe ngingensicebo. Shh. Awuzwanga umuntu ohlaba umkhosi? Udingani lapha? Phendula phela uze wabanjwa nje ubusenzani? Hawu. Kanti liyasana. Khulu, nguye umkami ebengikutshela ngaye lo. Awu bantu. Kwakuhle lokho. Kungcono nje. Usuthole into engayenza umkakho athule. Hayi okomuthi okade udinga. Kumbe inhlanhla yakho futhi. Ngafa mina baba. Hawu khulu. Umeleni khonapha? Njengoba usubambile ngomthibila wakho. Sengilinda umlenze wami. Sengesivumelano sethu. Hawu khulu. Hayi khulu. Ayisiyo nyamazana le ngumkami lo. Kuwe ngumuntu. Kimi inyamazana. Yenza njengesivumelwano sethu. Ngoba nxa kungenzalo umuthi wami uyenelisa ukusihlela imuli yakho. Uqale ngomncane ugcine ngawe. Ngiyaxolisa mkami. Kodwa kayikho enye indlela esingasinda ngayo. Sebazama ukusinqindisela phansi sebafuna kwenzakala umonakalo ntwana yami mina ngeke ngithemba abantu ngithi ntwana yami mina ngeke ngithemba abantu sebazama ukusinqindisela phansi sebafuna kwenzakala umonakalo ntwana yami mina ngeke ngithemba abantu ngithi ntwana yami mina ngeke ngithemba abantu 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 ngithi abantu.